guys, sekarang kita lagi di perjalanan mau ke Cibubur nih, mau camping. Campingnya di Bukit Puncak di Cibodas. Baru pertama kali loh kita camping. Ya ini juga lagi di perjalanan di tol nih. Tolnya lagi mau arah ke Puncak. Puncak. Nah, jadi sekarang bawaan kita sedikit sih, karena sebagian kita sewa aja di situ, kayak tenda dan lain-lain gitulah. Ini namanya men's club. Sekarang, Men's club cowok-cowok aja. oh iya, sekarang Karena adik kami tinggal di rumah sama maminya. Cuman ada papi sama kakak-kakak nih. Cowok-cowok semua. jadi biasanya ini namanya men's club sih. Oke, sampai nanti ya. Tapi ini dulu ya. Perjalanan cukup lancar sih lepas Ciawi. Cuma nanti di Cisarua kayaknya agak sedikit tersendat. Biasalah pasar itu. Oke. Anak-anak masih sehat, masih segar bugar. Udah mulai jalur pendakian guys. Depan tuh gunung. Lihat tuh guys. Lihat tuh guys, gunungnya sekarang gitu. Isi waktu di mobil dengan baca. Adanya apa ya? Cek. Ini. Guys, 30 menit lagi sampai di sini. Cuman ini karena cukup macet tadi di bawah sini. Macetnya tepar. Semua pada tidur. Tadi pagi-pagi mereka bersemangat sekali untuk berangkat. Jadi mereka bangun pagi-pagi. Oke, lanjut, check it out. Nyampe. Mereka sekarang sudah sampai di Bakso Istighfar. Baksonya besar. Selamat makan. Hai. Lanjut lagi. Baru selesai makan. Karena tadi habis pada kelaparan, jadi tertidur. Sudah kenyang makan bakso Istighfar tadi di bawah. Dan sekarang kita lanjut lagi menuju ke tempat perkemahan. Halo. No. Oh iya, Jat. lagi bukain ini nih. Ini susah banget. Sibuk ya? Ini sibuk banget. Oke. Guys, suasananya agak berembun. Kabut banyak. Kita naik ke atas. Kalau dia sampai nanti kehujan, ini dinginnya bisa menggigil. Brrr. Oke, ini sudah masuk ke area Cibodasnya. Kebun raya udah kita lewatin, kita mau arah ke golf. Ini Gunung Pangrango nih. Kita di bawah kaki Gunung Pangrango dan Gunung Salak. Ini Taman Nasional Pangrango. Jalan. Nah, itu ada tempat sewa ATV tuh. Sewa ATV. Gila. ATV itu apa? Tuh, rame tuh situ tuh. Tendanya tuh. Tuh, tendanya banyak tuh. Tenda semua di sini sudah siap untuk tidur di tenda malam ini.
Oke. We already arrived here. Tempatnya. Ada patung. Depan itu yang ramai tadi di tenda ya acara. Jadi seperti ini kira-kira lokasinya. Nah, tempat yang kita mau pakai di sini nih. Tenda. Oke, jadi tenda kita ambil sewa 150.000 sama Ayana sesuai dengan rekomendasi. Anak-anak udah mulai membantu. Ini tenda bisa muat 4 orang nih. Mungkin 5 bisa nih. Cukup lega nih. Double layer tuh, double cover. Tuh ada I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. kita sengaja ambil yang menghadap ke gunung. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. Balik lagi nih. Sekarang kita udah selesai pasang tendanya. Sekarang tinggal kita mau lagi adventure kecilan. Kita mau pergi ke situ. Di mencari sungai-sungai atau air terjun. Itulah. Inilah kira-kira. Ini sekarang ajak ngomong. Dan nanti saat kami adventure kami akan mencari sungai dan air terjun untuk difoto. Bye, sampai sini dulu ya guys. Guys, hari ini kita udah sampai di sungai kecil nih. Wah, airnya dingin loh. Kudus ya kan? Dingin. Ada kecebong di situ. Kecebong banyak benar. Sekali lagi tujuan kita mau ke air terjun nih. Tujuan selanjutnya tidak tahu sih. Di sini dingin banget guys. Dingin. Artinya kalau jatuh tuh angin juga keluar. Jadi tambah dingin. Ditambah ini airnya juga dingin nih guys. Aduh. Banyak batu nih nanti kita ke aku. Aduh. Segar banget guys. Air sedikit kita. Airnya dingin. Nih, sedikit banget. Kami di sini. Sekarang nggak bayar. 3 bulan fresh. Kayak fried ya. Saya harus coba di sini. Enak loh guys. Dari minum juga. Guys, tapi juga di perjalanan cukup jauh dari situ. Waktunya gak bisa banget ya itu guys. Astaga. Kalau jatuh gimana nih? Pasti bisa jadi gempa. Bukan lagi gempa. Yaudah naik lagi. Di senanya banyak batu. Ya ampun, ini anak dapetin kecebong lagi. Taruh. Jago banget dia, udah dapet banyak kecebongnya. Harus 3. Harus 3 keceng. Guys, sekarang udah sampai. Kita udah balik lagi ke tenda nih. Habis dari air terjun sama sungai kecil dah. Dari situ tuh jauh banget guys. Aku capek nih. Dan mau istirahat dulu. Dari sungai ini kecebong yang habis kita tangkap. Nih, mau lihat gak? Nah, sekarang kita mau istirahat dulu. Jangan ganggu ya. Bye. Guys, aku sekarang lagi mau bikinin kopi buat papaku nih. Ini kopinya lihat nih. Nah, aku nggak lupa untuk buang-buangin sampahnya. Nih, kita udah buat plastik untuk buangan sampah.
Jadi kita datang bersih, kita juga harus pergi bersih. Kayak ada YouTuber ngomong kayak gitu tuh. Kau ikutin aja deh. Ini tadi baru kita beli nih guys. Jadi aku rasa nggak boleh dimatiin ini. Nah, nanti lebih lanjut nanti aku lihat. Guys, sekarang kita lagi mau bakar api unggul nih, tapi apinya nggak nyala-nyala, susah di dalam terus, gak mau keluar-keluar. Lagi nungguin keluar aja nih, supaya nanti bisa apa sih namanya, bisa lihat keterangan lah di dalam gelap. Nih keluar apinya nih. Bakar guys. I remember fleeting times when we watched the sparks so fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the. Guys, kita sedang lagi di dalam tenda nih. Tendanya dingin walaupun kita pakai jaket. Kita pakai jaket sama di dalam tenda. Sekarang kami selesai juga aktivitas. Kami sekarang mau tidur. Oh. Nah, terus kami mau main HP sebentar. Karena mungkin waktu kami tidak bisa tidur, jadi kami main HP dulu. Jadi kami main HP sebentar. Baru jam 8 sih soalnya. Jam 8 berapa dah tuh? Jam 8.37. Udah ya guys, sampai sini dulu. Udah capek nih, mau main dulu. Guys, aku udah habis main game, tapi aku ngerayu papi aku masih belum mau tidur. Jadi aku keluar mau kencing, lihat apinya udah mau habis, jadinya kita bakar lagi nih. Lihat api unggun kita. Obor guys, coba nanggung. Obornya masih belum mateng. Butuh waktu yang lama, soalnya apinya udah dikit kecil nih. Tadinya sih masih gede banget apinya. Ini baru nih obor nih, namanya nih obor guys. Nah, minta ya. Oke. Halo guys, kembali. Sekarang ada kok aku karena aku sedang tidur. Dia kecapean habis main guys. Udah guys, kita biarin tidur aja ya. Sekarang karena kita habis camping, kita sudah selesai camping. Dan guys, sekarang perjalanan menuju pulang. Dan sebelum pulang tadi kami mampir di soto kambing terenak di dunia yang saya pernah nikmatin ya guys. Jawar. Nama soto kambing itu soto kambing Jawara. Hanjawar. Dan Iya. Sate dan sop. itu ada banyak menu, Sate. terutama sate dan sop. Dan guys, sekarang aku mau pulang Besok mau sekolah. karena besok mau sekolah dan karena besok sudah juga selesai PTS. Jadi terima kasih guys jika kalian sudah nonton YouTube ini guys, dan jangan lupa di subscribe dan like. Selamat tinggal.